son negocios muy riesgosos. Claro que sí. Yo creo que el 90% de los casos acaba uno perdiendo el dinero, y porque no prosperó, ¿no? Pero son grandes oportunidades, así como hay grandes riesgos, puede que tu inversión se vaya al cielo, ¿no? Y ahí están los ejemplos de los exitosos. Están más interesantes para mi gusto, aunque tiene posiblemente las scale-ups, pues ya es algo más probado, ya es algo desarrollado. Claro, todos los negocios tienen riesgos, ¿no? Las scale-ups por lo regular se van a IPO después de un rato, ¿no? Por lo regular. Pues es para conseguir fondos, ¿no? Para seguir funcionando. Sí, sí, sí. A mí me interesaría también, o sea, así como dice persona, ¿cuáles son, por ejemplo, de tu experiencia, las top 10 ahorita, IPOs o scale-ups, que podrías recomendar para invertir? Yo, lo primero, para responder a esa pregunta, antes de responder a la pregunta, por lo que mencionó al principio del tema de startups, son riesgosos. Si vas directo a un startup sin tener el entendimiento si tiene algún tipo de potencial. Ahí es donde entra, por ejemplo, y por eso me gusta el fondo de cantera. Ellos agarran el portafolio, tienen conexiones ahí, hacen un estudio completo del potencial de estos startups y la inversión se convierte más segura de ir simplemente a decidir a cualquier startup sin tener la conexión directa, ¿no? Eso por un lado. Ahora, el tema de scale-up, habría que hacer un estudio. No quisiera recomendarles sino más cuáles son las más grandes que recomendaría, porque estoy segura que está interesado en hacer la inversión y no quisiera recomendarle mal. Entonces eso es algo que... O sea, sabemos que eso es muy riesgoso. Sí. Así como comprar en como New todo. York Stock Exchange, a ver, agárrate 10 IPOs y a ver cómo te va, ¿no? Y sabemos que es un juego, es el juego de la bolsa, hasta así se llama, ¿no? Pero aquí es un juego que empieza de más abajo, o sea, tienes más oportunidades de crecimiento. Yo decía, bueno, como está uno completamente fuera de ese mercado, ese es para ti entonces la pregunta.